kalung-kalung ng iyong ina. Munting sanggol, maningning ang iyong mga mata. Batid mo ba kay raming naghihintay sa'yo? Nananabik, nag-aabang ng pagsilang mo. Mga pastol, sa sabsaban ay nagpupugay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dala'y ginto, kamanyang at mira. Para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Mga pastol, sa sabsaban ay nagpupugay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dala'y ginto, kamanyang at mira. Para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Munting sanggol, kalung-kalung ng iyong ina. Munting sanggol, maningning ang iyong mga mata. Batid mo ba kay raming Andrea Isabel and Johnson Nam, May and Noel Tolentino and family, Jean and Noel Reyes and family, Fe and Erwin Soliven and family, Lina and Noel Carranza and family, Jojo and Janet Villanueva and family, Remo and Vic Villanueva and family. Lourdes Ocampo and family, Randy David and family, Edwin David and family, Amelia De Leon and family, June and Kathy Baluyut and family, Parolma and Capena family, Capena and Muli family, Remy Santa Cruz and family, Odi and Lucy Embao and family, Remio Rosimo Jr. and family, Linda Reyes and family, Liza, Kate and Ram, Neth Balingit and family, Reynato and Lydia Santos and family, Mac Velasco and family, Lenin and Evelyn Malang, Amor and Viola Espiritu and family, Hector and Dolores Masangke and family, Golden Group Cooperative, Zumba Friends of St. Jude, Arlene Mercado and family, Orozco family, Danny and Rosita de Guzman and family, Mary Ann and Micaela Gana, Loma, Butch, Margaret, Martin, and DJ Dekit, Nagal family, Cares de la Rosa, Montes family, Virna Uyeke, Avelina Haap, Tayag family, Santos family, Nico Timoteo, Carol Ramoneda, Nick Timoteo and family. Para karing mag-birthday, Christian Montes, Jesusa Bautista, Markel Nicole Salamat. Para king special like mention is dari Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Joselito Garcia, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline David, Socorro Parma and family, Jason Balantas and family, Victor Into and family, Robert Aldelite, Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Gozon, Katrina Camille Gozon, Derek and Flor Sanchez and family, Tony and Vangie Canlas, Princess and Rex, Lorna Pineda, Mary Abigail Tayag, Marisa Roque, Patricia Coronda, Maria Carla Eunice Manduta, Angela Madig and family, Ann Paulette Malang, William Russell Malang, Hazel Malang and family. Para king malaguang kapaldanan at kaligtasan dari Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Melissa Villanueva, Maricon Macadamdam, Ronnie Reyes, Perry David, Rose Tiglao, Milger and Antoinette Javier, Clarita Duruelo, Irene Potencio, Pauline David, Emmanuel Pineda, Faustino Sadsad, Javier Ethan Miranda, Carmen Franco, Archimedes Kayanan, Anthony Chase Gozon, Josie Palafox, Emeline Esaka Inoue, Emiliano D. Maano, Luz Co, Nelson Buco, Althea de la Cruz, Nelson Caballa, Zenaida Matias, Teresita Soto, Rebecca Erese, Marilu Santiago, Virginia Caballero, at ding sablang kapatad a masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Annie Razon, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, pamilya nang Alfredo Jr. at Amelia Julian, pamilya nang Bert at Angie Bautista, pamilya nang Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya nang Eusebio at Norma. At para king alang anggang kapayawan na ning kapatad nang Rian, Emmanuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla at Olga, Mario, Arsenia, Ciriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Rina and Perla, Benedicto and Rodrigo, Marco Juan, Felicidad, Victoria, Walter, Cherna, Lionel, Wilma, Oscar, Oliva, Silva, Honorato, Daisy, Cecilia, Cesar, Edgar, Bartolome, Gregoria, Marcelo, Lina, Ana Catrina, Mariano, Rodinel Romeo, Demetrio, Luis, Joseph, Romeo Senior, Edgardo, Wilfredo, Samuel, Alice, Janice, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Rufino, Oliva, Remigio Senior, and Victoriana, Domingo, Belen, Charlie Boy, Ramon Senior, Regina, Josephine, Richard, Ricardo, and Elena, Estela, Romeo, Edgardo, and Felicissima, Nolasco Senior, Oscar and Nenita, Annie Mae, Ruben, Leonila, Salvador, Estrella, Mark Kevin, Joaquin, Narciso, Milagros, Epifanio, Maria, Corazon, Pedro, Lydia, Roel, and Zenaida, Andrea, Pablo, and Sabina, Onofre Senior, Marcelo and Restituto, Conrado, Manuel, Conchita, and Nova, Estela, Feli, and Esperanza, Arsenio, Ramiro. At ing sablang kaladua king purgatoryo, at detang alang makakanaka karela, at ing sablang mete uli ning pandemya. At makanyan mu naman para king kaligtasan ning balang metung, at king kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID. Ing pamipasyag king kapanganakan ning Ginu tamung Jesucristo, agpang king libru da ri Martir Romano. Keng kapaning panaun ning Adbyento, ing banal a Iglesia pigunaman na la ring pangaku ning Dios a pisyag ding propeta. Ing pangakung paranayan talaga ligtas para king balayan ning Israel a maging Emmanuel. Ngana wari, ing Ginu atyu busan tamu. King kaganapan ning panaun, iting pangaku mipagtutu ya, katung ding pusung mintung tula. Pakiramdaman taya matibay ing pamipasyag king kapanganakan ning Ginu. Kanitang banuang ita, 5,199 a banua, ibat king pamalalang ning yatu, a 2,957 banua, ibat king maragul a yalbug, inyang ing Dios, pislag ne ing pinanari bilang tanda ning keyang tipan kang Noe. A 2,015 banua, ibat king pangabait nang Abraham, 1,510 banua, ibat kang Moises, at ibat king pamaglako ning Israelita lual ning Egipto, 1,032 banua, ibat king pangalanyanan David anting ari. King ka-25 Domingo agpang king tula nang Daniel. King ka-194 a Olimpiada, king ka-792 banua, ibat king pangatatag na ning siudad ning Roma, king ka-42 banua na ning imperyo nang Octavio Augusto, inyang ing mabilug a yatu, mibie-bie ya king kapayapan ing anak ning alalang nang Dios. King kaburian nang pabanalan ne ing yatu, king keyang mapamakalulung panyatang, kaybat nang mipangagli king Banal a Espiritu, at kaybat nang milabas ning 9 a bulan ning keyang pangagli, mibait ya king Betlehem ning Juda, kapamilatan na ning Birhen Maria. Kaniting kabengian, mibait yang mikatawang tau ing Ginu tamung Jesucristo. Sablang anak ning Dios, luksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus, manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, mapastul karing tupa, karela e mabitya ing anghel na ning Ginu, e kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, luksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus, manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Munta kayu karin, tanda karin i Eli, bingun makakera, makabalut king lampin, king siudad nang David, karin king Betlehem, sulung munta na kayu, lalawan ye ing Ginu. Sablang anak ning Dios, luksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus, manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Salamat ku mibait ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka mu rin. Pagmasusyan tamu ngeni ing solemnidad ning pangabait na ning Ginu tamung Jesucristo. Sisian tala ring kekatamung kasalanan para maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala ku pina, king isip, amanu at dapat, at king aliwang kakulangan. Uli nita, ing Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, Bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ning banal, ikang bukud ning Ginu, ikang bukud ning kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Manalangin tamu. Ligaya keka, O Dios king kakatas-katasan, ing pamagdala kapayapan king yatu, king kekang balayan, at king pamikmaintulud mu, uling i Jesus kekami ibat karing takde nang Mariang Indu na. Pusnan mu ya maging kapanayan at tula ning kekaming kapatawaran at bie. Lalangan mu keng pasibayu ing wagis nang Jesus, uling kanita lalu keng maging kalupa mu, ban ing lugud mi maging malalam at tapat. Saupan mu keng piatag kaya ing yatu, ban ing sabla mibayu la sariwang pasibayu. Kapamilatan nang Jesucristo, Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menangit lang sululu maragul ding taung linakad king dalumdum. Menumnaman da king karinan a madalumdum. Dapot ngeni, ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula na ding tau. Neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a yasangsang da. Uli ning paun king batal da, keka yang leko, at pati ing tambayu karing karelang pabo. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a mekukusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la, antimo ing pangalambut mu karing sundalus ning Media, kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagumang kawan, at ing uniporme ra menos nang daya, ing api yang tumangkus karela. Uling mibayit ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang kalausug, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipe ning Kapayapan. Ing makamal nang upaya, manatiling daragul king kayarian na, manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Ari David, at manulumpakan ing upaya na. King mayap at matulid, mayubat ngeni angga na king kapilan pa man. Itinan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makiabe ta pu karing koro, karing pakibat, karing dalit. King bengi iti, mibait ya ing kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu tamu. pamagligtas na kekatamu. Ing keyang upaya karing bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Ing bengi iti, mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Ya ing Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan ing yatu magsaya ya, at pati na ing dagat malat, at ing sablang atyu keya. Bustan yu ding sablang laule, at ding sablang talam da tumula la. Kanita, ding sablang lutung ning kakewan, dalit la king tula da. Ing bengi iti, mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Ya ing Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Potang datang ya ing Ginu ban magari king yatu, pamahalan no ring sablang tau king alang pamangbiran at king mitmung katuliran. Ing bengi iti, mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Ya ing Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Ing bengi iti, mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Ya ing Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pepakilala na ning Dios ing keyang grasya para king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na ya ituru kekatamu ban paibulutan tamu ing marawak a pamibie-bie at ing agyang ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu, kabang paninayan taya ing kanunuan a aldo. Itaya ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan ning Dios at Talapagligtas tamu i Jesucristo. Dinaun na ing sarili na para kekatamu, ban e katamu sagipan king sablang karokan, at gawan na katamu bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu king pagpararangan. sablang tau. King bengi ning bie, mibait ya ing kekong Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang a Jew king sasakupan na ning Imperyo ning Roma. Iting minunang pamipalista merapat ya, inyang i Quirino gobernador ne ning Siria. Inya minuli ya ing balang metung king sarili nang balen ban palista. Manibat king Nazaret, Galilea, minta ya i Jose papunta Betlehem, Judea, ing balen a beitan nang David, uling ibat ya i Jose king lahi nang David. I Maria maging asawa na kayabe neng minuli ban palista mu naman, at miyaldo ne kanita. At kabang atyu la karin miras ing oras ning pamanganak nang Maria. At beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin, at kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ning lugar a ita ating mapilan a pastul king marangle. Lalamayan da la at babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu at linaganap king makapatulug ing makasilo nang ligaya ning Ginu. Tingala na la ning maragul a takut, dapot ngana ning anghel karela, e ko mitatakutan. Uling pagdala da kayung mayap a balita a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti, king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu yapin ini: manakit kong metung a bingut a makabalut lampin at makakera king lalabangan. At bigla yang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tapuk da ring anghel king banua, ngarang pupuri king Dios, ligaya king Dios king kakatas-katasan. At keti sulip kapayapan karing taung kayang katulan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. At ing bage, e meyakit nung ala yang balut, nung ala yang wrap, nung ala yang cover. Inyang i-assign ku king cathedral 1999, potang puntalan ku ne. Iya ing bet a magtindang magazine at newspaper. Agad nung ibie kanaku retang magazine a alang cover. Sabi ku, "Kayu, pa, bie mu la." Ngana ning mekibat, "E da naman pu saliwan deng among. E la misasali kasi ala lang cover, ing aus da karin, damage." Ing akakit da ring sasali keng magazine a alang cover, e magazine. E de akakit ing magazine, ing akakit da damage. Nya importante ya ing cover. E me akit ing metung a bage nung ala yang cover, kalupa ning suman, nung ala yang balut, bulung saging. E de ausan suman. Nanung aus da? Lakatan. Lakatan a lutu. O kaya pwede mu naman nangit. Pero dinan meng balut saging, e de ausan aus da suman. Kalupa ning regalu nung ala yang balut, kabud ya laman, kabud ya malan, kabud ya pialungan, kabud ya rice cooker. E de ausan regalu, dinan meng gift wrap, lunto ya ing regalu. Kalupa na ning Christmas spirit. Nung ala yang balut, kabud ya spirit. Spirit a sula-sula pu king angin, e na a-imagine ning mata, e na aintindian ning isip, nanung Christmas spirit? Ngana ning isip, e ke akakit, ngana ning mata. Pero dinan meng balut ining Christmas spirit. Mangabit kang Christmas lights, manyabit kang parul, magpatugtug kang Christmas carols. Damdaman me ing Christmas spirit. Akit me ing Christmas spirit na e mu akakit. Makanyan ya kanu ing Paskung pamasusyan tamu. Makanyan ya kanung linto ing Dios a e mayayakit. Bayu ing Pasku, bayu ing Kapasku, ing Apung Ginu, sula-sula pu ya king isip da ring tau. Kabud ya mu amanu, amanung e mayayakit, amanung e na atarug ning isip. Dapot, inyang mibalut yang tau, inyang mibalut ya king tau, meyakit ya ing Apung Ginu. Ngana pin ning Ebanghelyo nang John, "The Word was made flesh." Ing amanu meging yang tau. Ngana wari ing amanu migbalut yang tau. Ing Dios migkatawan yang tau, migbalut yang tau. Buri nang sabian, itamu ing Pasku nung migbalut ya ing tau, itamu ing balut ning Pasku. Linto ya, lunto ya ing Apung Ginu. Meyakit ya, mayakit ya ing Apung Ginu king tau. Itamu ing magpalto king Apung Ginung e mayayakit. Itamu ing magpalto king Pasku. Itamu ing balut ning Pasku. Lawen ku pin nung kayu ing Pasku. Nandin da ko pasipat-sipatan. Balaku, aliwa ku lipan. Panintunan ku la ring akakayarap ku kilub ning siyam a aldo simbang bengi. Ot balamu e ko akit. Aliwa ko balut. Bayu ko ngan balut, bayu ko ngan porma, kabalut kong SM. Kabalut kong Uniqlo. Atin neng branch keti king Sinju ning Uniqlo. E na ku munta king SM. Kabalut kong Shopee. Kabalut kong Facebook Live. Uy, atsi, bayu la ring balut nang tingga. Bayu la ring balut nang kwintas. Bayu la ring balut nang pulseras, keng daing ing Christmas tree ni kareng bito-bito mu. E mu king porma, angga king lupa bayu kong balut. Lupa kong e mapagal. King pamangoko kalame. E na ke man kumangalame, amo. Sasalita king lupa sa social. Lupa kong e puyat. Keng siyam a aldo ka magsimbang bengi. Makananu ku amo, first and last day ku mu sisimba. Lupa kong e mitundu, agyang mangalambut king magmisa. Makatiman ko ngan, talaga na. Ustu yan. Ustu kayu balut kanyan. O, yan ing balut ning Pasko. Uy, misiping ka king luklukan, friends na la kanu. Dati keni ing metung, e ba't karin ing metung? Istung pisbiwityu, e la mipaligid. Kaya ing minsan malagwa yang mako ing metung, balang e misalubung, e misisiping na la. Uy. Kapilan pa? Mituran ko ketang homilya inyang kalimang aldo. Iwan mu ni kayung pamaramdaman ku. Pero, ustu yan. Ustu kayu balut kanyan. Makanyan ya kayu balut ing Pasku. Potang atin nang kapayapan na. Minsan karing Pasku ating aduang mikumare, misinimba. Mipatiempu nung nukarin ya linukduk ing metung, karin ya naman linukduk ing metung. Apansinan na ning metung, santing ya, malan ing kumari, at sabi neng sinensitan ngana, "O Mars, santing na naman ing susulud mu, bakit neng bakit? Nukarin mu ne naman kaya asungkit yan?" Pinabras ya ing metung. Ngana, "Aunahan mu pu mu, Mars. Ika pin, ana kang kalagu keng piblas mu." Bage neng bage. Bage mung bage, isabit uling lupa kang kortina keng malan mu. Nukarin mu ne naman kaya a-shoplift yan. E ku pa kaya makadisplay yan ratu king SM kanyan. E ya kanu makanyan ing balut ning Pasku. E ya mayayakit istung makanyan ing Apung Ginu. E ya balut Pasku yan. Balut yang demonyu. Paningap ning Apung Ginu, inya pang lena na katamu. Nya minsan nanu ing aus na kekatamu, regalu. Nanu ing aus na king bie, gift of life. Metung tang regalu ibat king Apung Ginu. Potang ing babalut mu king bie mu, ya pin ing kayapan na. Balu yu pu, istung migbalut ka usually, istung migtakap ka usually, e ka mayakit. Minsan ikut ka, lumbuk ka. Like for example, migbalut ka king ulas. Pero ing Apung Ginu baligtad ing malyari, istung migbalut ka king kayapan, kanita ya pin lunto, kanita ya pin mayayakit ing Apung Ginu. Nya pin pu ayu, dinan yeng balut ing Ginu, akit de sa kekayu ing mibait a Ninyu ngeni. Akit de sa kekayu ing Dios a mikatawan tau, ing Dios a migbalut tau. Pelunan tangan kayapan nya palto tamu, e tamu tatakpan. Sasalpantaya ku. Dios, Pamamayamay. dakula pa king kekang kabanalan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiesta ning tula para karing sabla tang pamilya at para karing sablang ayatdanan tamung ditak mu mang tula king aldo iti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandati ka king kekang kabanalan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiesta ning tula para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranup at daralan kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandati ka king kekang kabanalan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiesta ning kasalpantayanan para karetang makibalu king Ginu at para karing e pa makibalu keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandati ka king kekang kabanalan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiesta ning kapayapan para karing mesagsag pauli ning pamipagkamua at para karing bansang mesagsag pauli ning gera, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandati ka king kekang kabanalan. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan da ring kekatamung kapatad, kambe na ring karelang pamilya, ing kapasalamatan da ding mag-birthday, ipagkalub sa ing special intention da, ing kapagnasan dang speedy recovery, good health at healing, ing kapagnasan dang pamanantabe, protection ning Banal a Espiritu, at iyuli no sana king kayarian maligaya ring sablang meyamu na ibie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandati ka king kekang kabanalan. Ngeni, aduan tamung sarili tamung kapagnasan. Ginung Jesus, metung ka kekami. Saupan mu ke sanang maging lalung kawangis mu, ban maging tula mu kami, ngeni't kapilan man. Amen. Amen. Tanggap ya, arapan ning Dios ing pangmayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun kaligtaman mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatamung kasaplalan, ing kapurian ning Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mu la ring regalu kaniting masayang kapiestan ning kekaming kaligtasan. Kapamilatan na ning pamakisamak mi king Dios a mikatawan tau, lalu ke sanang maging kawangis na a mitatayid karing bie mi king keka, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu. Iyatas yu ing pusu yu. Makayatas no ing pusu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a kekaming Ginu. King aldong iti kakatmuan mu lang tula ring pusu mi. Ngening akikilala mi kang Cristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit ya anting metung kekami. I Cristo ing Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisang metung king kabilugan a lelanan, at ban tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang, nuan ya ing daratang, king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Nune kapin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan ku mi, pabanalan mu sana reng ain king Espiritu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu mi i Jesucristo. Bayu ya milawe kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a milawe para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, Ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Gaptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, ing Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, amen, datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipu kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa, i Francisco, kambe ning kekaming Obispo, i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling bie, at ding sablang meyakut na king bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu na ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malugud mung kapurian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kabud ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Dalangin namin mung kapanaligan at Migapus. Uling keka ing kayarian, ing kayarian, ing kayarian, ing kayarian. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan dadakpan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ilawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, papayagan meng magbilugan agpang king kapurian mu, ika a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sabian mu at pumayap na ku. Ating Pasku. Sana kapayapan, miragsak king yatu, nung ing balang metung makiramdam king pusu. Ing panalangin ku e na marayu. Potang dilim la ing tiup na ning angin, potang saslag no ing pusu ning tau, potang ganaka ing bule ning yatu, balu mung balu atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, dait ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Potang ala nong sanda karing tau, potang ding sundang gawan nong panyarut, potang pinuknang ing sablang sigalut, balu mung balu atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, dait ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Taung maglakad king karalumduman, masalang sulu karela ing boya, anak mibait ya king lalabangan, bintang na ing kaligtasan ning yatu. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, dait ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Sana king yatu Mabayit ya king lalabangan, bintang na ning kaligtasan ning yatu. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, para king bie. Ama, la, la, la.